Hoy vinimos a reparar el hueco de una vereda con solo tierra. ¿Qué? Primero retiramos las partes sueltas, luego se deja limpia la superficie y aplicamos una capa de resina. Este es el secreto, como si fuera el pegamento mágico. Y luego echamos la tierra, otra vez aplicamos la resina y pusimos una capa de tierra, luego otra capa de resina y así sucesivamente, hasta en la última capa le echamos arena fina y una buena cantidad de resina. Esto es para estabilizarlo y ser más resistente. Que después de mucho trabajo y paciencia lo dejamos en manos del tiempo. Y ahora la gran pregunta, ¿funcionará? Solo el tiempo lo dirá, pero por ahora el hueco está tapado y nosotros cruzamos los dedos.